السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم ميسي نجم. Donc ان شاء الله في هاد la vidéo حنا في ال préparation ديال l'examen بالنسبة ديال الناس TDI ديال première année، حتى بالنسبة ديال الناس ديال TRI حتى هما يستافدوا من ال C، حيت الناس ديال TRI و TDI عندهم langage C تقريبا بحال بحال، غير langage C بالنسبة للناس ديال TDI شوية زايد في شي حويجات، mais الناس ديال TRI يحاولوا يحترموا غير ال guide ويخدموا معنا في ال playlist لا بغاو. Donc tout simplement في هاد la vidéo يعني جاوني propositions مع الاخوان، donc انا اي فيديو تنديرها الا كانت مع الاخوان وكانوا عليها الطلبات في ال groupe، واللي غنخلي لكم le groupe le lien ديالو في la description ديال هاد la vidéo. Donc tout simplement في هاد la vidéo ان شاء الله غندير واحد la table de multiplication ديال اي nombre على السيزا l'utilisateur. يعني مثلا قلت لي عطيني table de multiplication ديال 2، l'utilisateur غي afficher ليا la table de multiplication باللغة العربية جدول الضرب ديال اي رقم عطاه l'utilisateur. Donc tout simplement غن déclarer واحد ال variable، voilà، نسميه مثلا n، voilà، ون déclarer int i j، تقدر déclarer في la ligne وحده، donc mais باش هكا نوضحوا الاخوان. Donc voilà، هنا غادي تطلب من l'utilisateur انه يدخل le nombre اللي باغي يدير. Voilà، حنا نحيدو هادي ماشي مشكل، خليوها i. Voilà، غنقول لي printf. Voilà، donc tout simplement donc veuillez taper un nombre. ويدخل هذاك ال n. Donc دابا غندير واحد la boucle for. Donc هاد la boucle for هادي، donc هاد la boucle for غتعاود ليا كيف ما تعرفوا table de multiplication كيمشي من ال zéro، من ال zéro، من 1 jusqu'à 10. Donc من 1 jusqu'à i inférieur ou égal à 10. Donc le compteur تيت incrémenta ou bien le pas ou bien le mise à jour. Donc tout simplement دابا شنو بقى ليا ندير؟ بقى ليا ن afficher printf. شنو ن afficher دابا؟ Donc pourcent d الاولى مضروبة في pourcent d الثانية égale pourcent d الثالثة. Voilà، donc ويدير واحد antislash n. Pourcent d الاولى ديال من؟ ديال le nombre اللي هو fixe اللي هو n. Pourcent d الثانية ديال i اللي كيتبدل à chaque fois 1 2 3 4 5 ainsi de suite، donc i. Et pourcent d الثالثة هي ال multiplication ديال اش؟ ديال n fois i. Donc voilà، n fois i. Donc كدا ونجي نديرو هنا printf، نديرو واحد système cls هنا، système cls. Donc système cls، ونجيو هنا ون afficher واحد le message ونقول ليه la table de multiplication du pourcent d, donc le nombre اللي هو pourcent d. Voilà، donc pourcent d اللي هو n ديالي. Voilà، affiche ليا la table de multiplication ديالو. Donc c'est simple، بسيطة بزاف. Donc ندير واحد compiler exécuter، هنا نحيد هادي نديرها خارج ال parenthèses. Voilà، compiler exécuter. Donc قال لي veuillez taper un nombre، donc كنقول عطاني la table de multiplication ديال 2 اللي هو 2 fois 1 2 fois 2 2 fois 3 ainsi de suite jusqu'à 10. Donc ندير واحد l'exemple اخر، donc وغندير 10 مثلا. Voilà، كيف ما كتلاحظوا. Donc c'est simple، اي nombre عطيتو l'utilisateur الا وغيعطيني la table de multiplication ديالو بلا واحد la méthode اللي هي او بها واحد la manière اللي هي très facile. Donc اللي بغيت نقول لكم في هاد la vidéo هو تخليو ليا في les commentaires، لاي واحد خدم هاد l'exercice يخلي ليا في les commentaires كيفاش ن afficher la table de multiplication ديال les nombres كاملين بلا ما l'utilisateur نساينو ي taper. Alors une fois exécuté l'application ou bien le programme, غت afficher la table de multiplication ديال 1 2 3 ainsi de suite jusqu'à 10. Donc القضية السهلة، غدير واحد la boucle imbriquée، يعني la boucle وسط boucle، هذيك ال boucle الاولى كدور من 1 حتى 10، ولا la boucle الثانية اللي هي le nombre اللي كيدخل l'utilisateur. Donc. نتسناكم تحطوها ليا في les commentaires باش ندير لها la correction في la vidéo الجايه، حيت الاغلبية ديال هاد les exercices كيتحطوا في l'examen، داكشي علاش انا تنطرق ليهم. donc ما تنساوش انكم ديروا like، اللي كيسمعني دابا يهبط يدير like وديروا subscribe وهبطوا خلي commentaire وبارطاجيو باش تعمل الفائدة وما خسر والو لا درتي like. donc شجعوني باش كنكملوا هاد ال playlist دغيا وندوزو لل C#، ندوزو l'UML وال maths appliquées ainsi de suite. donc نتلاقاو في la vidéo الجايه. كان معكم ياسين نجم، peace عليكم.